Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, ibuat i bas Padan si Ndekah, Jesaya 45 ayat 22 seh 25, iogeken kami sekali nari man banta kerina, bagenda kata Tuhan. Mari dahilah aku maka kam kukelini, o kam kerina manusia i doni. Sebab aku ngenca Dibata la lit si debanna. Padan si kubahan tuhu janah la mobah-obah. I bas gelarku jine aku ersumpah. Kerina manusia i lebengku pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Kerna aku ikatakenna, arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa. Tapi kerina kalak si ernembeh ate man bangku, mela pagi akapna tedis i adep-adepenku. Tapi kesusuren Jakup la banci lang dat kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken aku, Tuhan. Terjeng jenda. Si jadi temanta e mekap dahilah Tuhan. Pengoratenta i bas wari si sendah menyangkut ku bas spiritualitasta. Kinitekenta pengarapenta nandangi Dibata si Mada Kuasa i bas geluhta. Apakah kita sebagai anak-anak Tuhan tetap dengan geluh mengandalken Dibata, erpenundalen, erpengendes man Dibata i bas kegeluhen enda, i tengah-tengah erbage-bage situasi kegeluhenta? Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, Nabi Jesaya nggeluh i tengah-tengah bangsa Israel, si sangana lit i bas pembuangen paksa si e. I ja secara kegeluhen, bangsa Israel sangana ngenanami erbage-bage krisis. Si pertama, krisis dari segi agama. Bangsa enda nembah man berhala-berhala, ia merontak man Dibata, janah tuhu-tuhu kerina peribadahen si bahanna, kerina persembahen si berekenna man Tuhan, e kerina ilakuken alu dem pekulah-kulah, e maka nembeh ate Dibata. E maka si peduaken secara sosial, i tengah-tengah bangsa Israel melala terjadi kinilabujuren. Penindasen i jah i je, kalak si mehaga nindes kalak si musil ras si debanna. Bage pe secara politik, kehadiren bangsa Asyur selaku bangsa tandingen bangsa Mesir, e menjadi ancaman nandangi kegeluhen bangsa Israel paksa si e. I bas situasi si bagenda me Jesaya idilo, iutus Dibata guna jadi babah Dibata nehken sura-sura Dibata man bangsa enda. I tengah-tengah situasina, i tengah-tengah perbebenna, i tengah-tengah bangsa enda itindas, ibuang ku Babel, enggo banci sibayangken uga kalak si nggeluh i bas perbudaken. La lit kebebasen, la lit kemalemen ate, la lit ketenengen, la banci idalanken kai si jadi sura-sura. Enda kerina erbahanca menam-menam bene kiniteken pengarapen bangsa Israel. Tempa-tempa Dibata e enggo nadingken ia. Tempa-tempa Dibata e lanai mperdiateken ia selaku bangsa pilihen Dibata. Tempa-tempa Dibata e enggo nadingken ia i bas kecibalna paksa si e. Jadi i bas situasi si bagenda rupana, i bas penggejapen, pemahamen, Dibata e lanai erkeleng ate man Israel, i tengah-tengah bene kiniteken pengarapenna selaku bangsa pilihen Dibata, i je me Nabi Jesaya hadir, lako mereken pengarapen si mbaru nandangi bangsa enda. Bage kam i bas situasinta genduari enda adina sinen secara kegeluhen. Mungkin melala kiniseran perbeben si nialami kita, secara sosial pe i jah i je melala terjadi kinilabujuren, si bayak tambah bayakna, si musil tambah musilna. I jah i je terjadi ketidakadilen, i jah i je terjadi hal-hal si la ngena ate Dibata. Secara ekonomi paksa enda kita mungkin saja lit i bas situasi si cukup sulit, itambah ka situasinta genduari erkiteken wabah pinakit corona enda. Melala kebiaren, melala karun ate si jadi. Secara manusia wajar, maka i tengah-tengah situasi kegeluhenta genduari enda, i tengah wabah virus corona si berkembang genduari enda, erbahanca lit aru ate, latih rukur, lit kebiaren, la saja kerna kesehatan kegeluhenta, kerna jabunta, bage pe secara ekonomi ras si debanna. Enda sangat berpengaruh ku tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas situasinta genduari enda, kata enda pe seh man banta sebagai anak-anak Dibata. Sebagai kata pergegeh, kata persinget, kata pengarapen nandangi kita i bas situasinta. Piga-piga hal ate kami i jenda. isingetken kami man banta kerina. Ayat 22a nina, "Mari dahilah Aku maka kam Kukelini." Enda situhuna pendilo Dibata man banta. Pendilo Dibata nandangi kerina anak-anak Dibata si lit i bas kesusahen, si lit i bas perbeben, si nggejap kerina kekoten, kelsehenna, kinilatunggungenna, segelah reh ndahi Dibata i bas kegeluhen enda. Adi genduari nina menjaga diri gelah ola reh ku ingan si nterem, menjaga diri gelah ola sidahi ingan-ingan keramaian, bahkan adina si pepayo i taneh Karo genduari, la banci ndahi kerja-kerja. Tapi bas si enda, kita isuruh i rumah, erdahin i rumah nari, tapi bas si enda me kesempatenta ndahi Tuhan. Uga kita sebagai anak-anak Dibata memake kesempaten enda, lako reh ndahi Tuhan. Enda ngatakenca maka Dibata e, Dibata si tetap setia nandangi kita sebagai anak-anakNa, si tetap nimai kerehen anak-anakNa lako ikelinina i bas kegeluhen enda. Berarti Dibata e tetap ertedeh ate, Dibata e tetap nimai, Dibata e tetap tuhu-tuhu ngarapken kita reh ndahi Ia erpenundalan man baNa i bas kegeluhen enda. Syaratna sada ngenca ma bage. Ya, sitadingken si la payo, sipedeher dirinta ras Tuhan i bas kegeluhen enda. Lit dua kata i jenda. Mari. Enda pendilo i bas Dibata nari. Pengajuk i bas Dibata nari. Mari. Berarti lit si atena iberekenNa man banta. Biasana adi kita erlebuh man anakta, mari ninta, berarti lit sura-suranta, lit ateta si ipeseh, lit ateta si ibereken man bana. Bage kam Dibata nandangi kita sebagai anak-anakNa i bas kegeluhen enda, i bas situasita genduari. Mari dahilah Aku. Lit janji Dibata, lit sura-sura Dibata si atena ipesehNa, kai e, maka Kukelini kam. Si peduaken, i bas Dibata atena mereken keterkelinen e man banta. Dahilah Aku. Kata dahilah enda berarti enda mengacu ku bas kita, i bas pendilo Dibata ndai, uga kita merespon pendilona e alu nggit ndahi Ia, ngerembakken diri ras Ia, ndarami kai si ngena ate Tuhan. Terlebih-lebih i tengah situasinta genduari enda. Uga kita memanfaatken situasi enda lako tole ndahi Dibata, reh ndahi Dibata i bas kegeluhenta, subuk secara pribadi, secara keluarga. La situasinta erbahanca maka lanai kita reh ndahi Dibata. La erkiteken gerejanta itutup, ibadahta ipindahken ku jabu, maka lanai kita banci reh ndahi Dibata. Ruang ras waktu situasinta la banci membatasi kita lako tetap reh ndahi Dibata i bas kegeluhenta enda. Enda si pertama. Si peduaken, ayat 22b ras 24a nina, "Sebab Aku ngenca Dibata, la lit si deban. Kerna Aku ikatakenna arah Tuhan ngenca lit kemenangen ras kuasa." Enda ngatakenca maka ipetetap ukur Dibata kita sebagai anak-anak. Ipetetap Dibata pengarapenta sebagai anak-anak Tuhan. Aku ngenca Dibata, la lit si deban. Ya, la sitik genduari melala kalak ndarami dibata-dibata si deban. Banci saja e jabatenna, materi, kekuasanna, atau kalak si deban si akapna banci nampati ia i bas kegeluhen enda. Kerina e biakna terbatas. Ras labo banci mbabai kita ku bas keselamaten, kegeluhen si tuhu-tuhu. Bas Dibata ngenca. Ia kin ngenca Dibata, la lit si deban. Dibata si tandai kita i bas Kristus Jesus, si enggo ncidahken kekelengenNa alu mate i kayu persilang. Ya. Mari sibahan Dibata e ngenca pengendesenta. Ula si deban. Hanya Dibata. Satu-satunya. Tanpa pilihan si deban. Uga kita ngasup kerna si enda i bas ndalani kegeluhenta. Alu bage, adi Dibata si bahan inganta erpendu ndalan, Dibata ngenca si bahan inganta ersembah, Dibata ngenca pengendesenta, pasti lit ketenengen, pasti lit kedamen i bas kita. Kita akan semakin menikmati kegeluhen enda i tengah-tengah erbage-bage situasi erkiteken tek kita. Dibatanta e erkuasa i bas kerina kecibal kegeluhenta genduari enda. Ula kita kari bagi kuan-kuan kalak Karo nina, bagi tertande ku batang galuh. Nanam tertande labo lit, batang galuh e mbulak. Tulan gurung e ngilu nari ia nina. Ula sidarami ingan cicio si deban i bas kegeluhen enda. Ula kari kita bagi kalak cio teruh buluh, tupung udan wari. Ciolah aku ateta, cio kita teruh buluh. Banci sibayangken uga kalak cio teruh buluh. Litap kang, meregen ka, megatel ka. Si parahna, darat lego bas lang. Tetap Dibatalah si bahan inganta cicio. La lit Dibata si deban. E maka si peteluken, ayat 23 nina, "Padan si Kubahan tuhu janah la mobah-obah." Ras enda idukung ayat 25, "Tapi kesusuren Jakup la banci lang dat kemenangen janah ermulia ia erkite-kiteken Aku." Ipetangkas Dibata mulihi kerna ise Ia man bangsa Israel. Bangsa Israel e bangsa pilihen Dibata. Bangsa si iserapken Dibata lako ngaloken keselamaten si ibereken Dibata man bana. Tapi bas situasi perbeben, pembuangen si arus ialamina, bene pengarapenna nandangi Tuhan. La itandaina Dibata e. Labo iantusina sedekah enda. Arah kerina keleng ate Tuhan e. Maka Dibata e Dibata si setia. Bage pe kita i bas kegeluhenta genduari enda. Ipetangkas Dibata mulihi man banta kerna ise Ia. Ia e me Dibata si setia. Padan si Kubahan tuhu janah la mobah-obah. Artina kai? Dibatanta e i bas situasi si kugapa pe, Ia tetap Dibata si seri marenda genduari seh rasa lalap. Dibata si tetap setia ncikep padanNa, lako ngkelingi, lako nelamatken, bage pe mulahi kerina anak-anakNa i bas situasi perbeben si reh man banta. E maka, adi Dibatanta setia nggelem padanNa, uga kita? Kesetianta genduari si perlu sipebelin nandangi Dibata i bas kegeluhenta. Si peduaken arah ayat enda pe banci sidah, "Tapi kesusuren Jakup la banci lang ndatken kemenangen." Enda janji Dibata ndube nandangi Abraham, Isak ras Jakup. Maka kerina kesusurenna ipasu-pasu Dibata. I bas situasi si bage rupana bangsa Israel lanai nginget kerna padan si e. Iakapna Dibata nadingken ia. Padan enda pe seh man banta sebagai anak-anak Tuhan i bas kegeluhenta. Nina i bas 1 Korinti 1 ayat 9, Dibata e terteki kal. Ia kap si ndilo kam ku bas persadan ras AnakNa Jesus Kristus Tuhanta. La lit sada padan pe si ibelasken Dibata e pagi si la isehina. E maka uga kita tek ncikep padan si ibereken Dibata e? Uga kita tetap nggit ndahi Ia i bas situasi kegeluhenta? Ola erkiteken situasinta, perbebenta, keberadanta genduari enda situndalken Tuhan. Ola kebiarenta e erkiteken penyakit corona si genduari berkembang e, belinen ka e asang kinitekenta sebagai anak-anak Tuhan. Tapi tek kita, maka kuasa Dibata arah Tuhan Jesus Kristus e ndauh belinen asa kerina situasinta genduari enda. Sebab kalak si nundalken Dibata nina ndai, "Tapi kerina kalak si ernembeh ate man bangKu, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu." Uga kin kalak si ernembeh ate man Dibata? Si pertama lebe, mberontak man Dibata. La nggit ndalanken sura-sura Tuhan. Mpedua-dua Dibata bas kegeluhen. Erkiniteken alu pekulah-kulah. Labo lit ketedehen atena jumpa ras Dibata. Enda me kalak si ernembeh ate man Dibata. Kalak si ernembeh ate enggo pasti la erngena ate nandangi perentah-perentah Dibata. Kuga kita i bas ndalani wari-wari kegeluhenta enda? Tetap metedeh ateta nandangi Dibata i bas kegeluhenta. Situasinta genduari ngatakenca, kepeken kai pe i bas babo doni enda la lit i teruh kendalita. Kerina lit i bas kendali Dibata. Genduari uga banci kami sievaluasi kerna temanta enda i bas kegeluhenta, dahilah Tuhan. Uga kita memanfaatkan wari-warinta, si mungkin saja genduari enda harus kita i rumah, bage pe piga-piga tetap denga sibuk i bas aktivitas erkiteken tuntutan nggeluh, uga kita tetap nikapken waktuta, lako banci reh ndahi Tuhan. Enda tuhu melala tantangenta, baik i bas dirinta, baik i bas situasinta. Tapi kalak si tuhu-tuhu ertedeh ate man Tuhan, bagi nina bas Masmur 42, "Desken belkih mejehe nandangi lau si maler, bagem aku mejehe nandangi Kam." Tedeh ateta jumpa ras Dibata. Marilah sidahi Tuhan, siendesken kegeluhenta man baNa, sidarami sura-suraNa. Alu bage i bas situasinta genduari enda pe, paguh megegeh kita i bas ndalani situasinta genduari enda. Tuhan si masu-masu. Amin. Tutup kita. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu i bas kata ras sura-suraNdu, si enggo banci idengkehken kami i bas wari enda. KataNdu enggo seh man kami, kepentarenNdu si ngajari kami ngalokenca, bage pe makekenca i bas kegeluhen kami. Gelah i bas kerina kecibal geluh kami paksa enda, i bas kearun kebiaren kami, i bas perbeben-perbeben si sangana reh ku tengah-tengah geluh kami. Secara khusus Tuhan, i bas situasi kebiaren penyebaran penyakit genduari enda, si erbahanca ndele ate kami Tuhan. Ajari kami lako tetap reh ndahi Tuhan, ertedeh ate jumpa ras Tuhan. Gia amin pe secara persekutuan kami, i tengah-tengah kebaktian Minggu kami, bage pe bas kegiatan-kegiatan kami harus ipindahken kami ku rumah. Enda ngatakenca maka, i bas kami ndahi Tuhan ersembah man Tuhan, la terbatas ku bas ruang, waktu ras situasi kami. Katawari pe kami reh ndahi Tuhan, Tuhan sikap lako ngalo-ngalo kami, mereken ketenangen, kedamen ku bas pusuh ukur kami, mereken kepentaren i bas ndalani kegeluhen enda. Ajari kami Tuhan, pasu-pasu kami kerna kata ras sura-sura Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.